i nie uczynił tam wielu cudów z powodu ich niedowiarstwa. Ewangelia według Mateusza, 13 rozdział, 58 werset. Tak, ten fragment mówi nam o zaufaniu do Boga albo o braku zaufaniu do Boga. Mamy niewielkie pojęcie o tym, jak wiele tracimy przez brak prostego zaufania do Boga. Niewiara zawsze przeszkadza w okazywaniu Bożej mocy i dobroci. Tak jest w naszym indywidualnym, codziennym życiu. Bóg nie pokaże się, jeśli nasza niewiara wypełni pole widzenia innymi obiektami. To musi być sam Bóg od początku do końca. Tylko w Bogu spocznij, moja duszo, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Ufajcie Mu w każdym czasie. Tak mówi Słowo Boże w Psalmie 62, wersecie 5 i 8. Taki jest język wiary, tylko w Bogu i w każdym czasie. To jest grunt solidny i niepodważalny, grunt prawdziwego oddania, a dusza, która naprawdę zajmuje ten grunt, będzie zawsze przeobleczona duchem uwielbienia. Wiara liczy na Boga. Bóg objawia się w wierze, a wiara odpowiada słowami uwielbienia i adoracji. Nie ma nic prostszego i nic bardziej błogosławionego na ziemi. Wiara może kiedykolwiek zwrócić się do Boga w następujących słowach. Panie, Ty mnie znasz. Nic się nie zmieniło w podstawach mojego zaufania do Ciebie. Błogosławione podstawy, obyśmy je lepiej rozumieli. Nie ma nic innego na całym świecie takiego samego jak obcowanie z Bogiem w ciszy naszych własnych dusz i we wszystkich szczegółach naszego osobistego doświadczenia dzień po dniu. Daje to spokój, który niełatwo naruszyć, stabilność, którą niełatwo poruszyć, świętą niezależność od ludzkiego myślenia i mówienia. Jest atmosfera otaczająca ten świat, atmosfera tak gęsta, tak mętna, tak przygnębiająca, że nic poza okiem wiary nie może jej przebić. Nasze własne serca również są pełne niewiary, zawsze gotowe do odejścia od Boga żywego. Dlatego tak bardzo potrzebujemy wzmocnienia fundamentów naszego osobistego zaufania, aby nasze oddanie było bardziej zdecydowane. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony niezachwianie, nieutracalnie, raz na zawsze. Tylko w Panu Jezusie jest ratunek przed należną Tobie karą piekła wiecznego.